وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gran mersi Allah subhanahu wa ta'ala, seki finn donn nou lokazion, donn nou tawfik, ki nou vinn dan Masjid Sharif pou fer namaz Isha. E apre namaz Isha, aster nou pe aprann din. Nou fer dwa dan bargah Allah subhanahu wa ta'ala, seki nou fini aprann, seki azordi nou pou aprann, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou pou fer amal lor sa bann masla la. Semenn pase, mo'nn explik konsernan janaza. De trwa hadis mo'nn explike, e sink kestion, ankor kat kestion, bann dimoun inn demande. Enn bhai inn demann enn masla, eski zis zour vandredi nou kapav gard roza? Sa se masla la. Mo krwar Karim Bakas linn demann sa masla la. Bhai, mo krwar. Eski zour vandredi, zis zour vandredi, nou kapav gard roza? Alor, so repons ki nou bizin gete ninport ki zour nou kapav gard roza. Ninport ki zour nou kapav gard roza, exsepte sink zour. Exsepte konbien zour? Sink zour. Premie zour ki? Zour Eid ul-Fitr, le 1er Shawwalul Mukarram. Pa bizin gard roza. Dan 1er Shawwalul Mukarram. E kat zour ankor, deziem zour, zour Eid ul-Adha, zour Bakra Eid. E trwaziem zour, le 11 Zilhijja. Savedir, deziem zour Bakrid. E le 12 Zilhijja, katriem zour. E le 13 Zilhijja. Savedir 10, 11, 12, 13. Kat zour ansam, enn zour Eid ul-Fitr. Dan antie lane, li sink zour nou pa kapav gard roza. Li haram roza. Apre, ninport ki zour, nou kapav gard roza, zour vandredi, samdi, dimans, lindi, mardi, merkredi. Me bann oulama ikram finn dir, kan enn dimoun gard roza zour vandredi, sa pli meyer fason ki li bizin gard de roza. Zour zedi e vandredi, oubien zour vandredi e samdi. Sa se enn pli meyer fason. Me si enn dimoun inn gard roza zour vandredi, li pa'nn fer okenn haram travay, najaiz. Non. Kapav gard roza zour vandredi osi. Me pli bon fason ki li bizin gard de roza zour zedi e vandredi, oubien zour vandredi e samdi. Sa se sa masla la so reponn. E deziem masla, enn dimoun inn demande, kan enn dimoun inn donn ghusl, kan enn dimoun inn donn mayet so ghusl, apre, eski ghusl farz lor li? Samem masla inn demande. Si enn dimoun inn donn ghusl, Enn dimoun inn intekal, linn donn so gro-sel. Apre dimoun pans koumsa ki mo krwar gro-sel fas lor mwa. Alor, sa masla la so repons. Kouma mo'nn explike, ena sink sitiasion. Ena sink, konbien sitiasion? Sink sitiasion. Dan sa sitiasion, gro-sel farz lor nou. Apre non, de sink sitiasion. Premie, mo'nn explike, zot tou kone. Savedir, ladan sink, li pa enn, sa ki kan nou donn mayat gro-sel, apre gro-sel farz lor nou. Non. Ladan ou kone sink ki ki? Kone, non kone? Bliye? Kone? Zot tou kone? Alor, ladan sink, pena sa sitiasion. Si enn dimoun donn mayat so gro-sel, apre gro-sel pa farz lor li. Me, kan li fer gro-sel, sa se gro-sel li moustahab. Ki sa? Moustahab. Moustahab, enn amal, enn aksion moustahab, si enn dimoun fer, gagn sawab, si li pa'nn fer, ou kapav gagn gouna lor li. Sa se moustahab amal. Savedir, kan enn dimoun inn donn gro-sel enn mayat, apre, kan li begne, kan li fer gro-sel, sa gro-sel li moustahab gro-sel. Li gagn sawab. Me, bizin gete, me pandan gro-sel, si li'nn gete ki depi mayat inn sorti enn salte, enn napaki. Enn napaki, gran napaki. Kouma mo'nn explike, najasate ghaliza, gran napaki, najasate ghaliza ki ete sa? Kiki, twalet, pipi, dipi, disan, ankor ena boukou. Hein? Si nou gete ki enn mayat, depi mayat so lekor, enn salte, enn najasate ghaliza inn sorti, apre inn vinn lor mo linz. Mo'nn explike, si sa najasate ghaliza, li ena ti sek, konbien gram? Konbien gram? Mo'nn explike, 4.38 gram. Si ena otan, alor, gro-sel wajib lor li. Si ena enn tigit plis, savedir 4.38 gram se plis, gro-sel farz lor li. Si ena anba 4.38 gram, se anba, savedir mwins, alor gro-sel sounnat lor li. Sa se masla. Enn najasate ghaliza, seki ena likwid. Mo'nn fini explike masla. Ou kone ena konbien? Kouma enn dirham, kouma enn 5 roupi, otan kan nou vinn lor linz, nou bizin tir sa linz la, parski sa linz la inn vinn napak. Enn napak linz kan nou mete, kan nou fer namaz, sa namaz, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou konte. Mo'nn fini explike. Dan sa sitiasion la, kan enn dimoun donn mayat gro-sel, e apre kan li'nn gete ki enn salte depi mayat so lekor fini sorti, apre inn vinn lor mo linz. Alor, li bizin tir sa linz la. Gro-sel pa farz lor li, zis tir sa linz la. Gro-sel farz dan sink sitiasion mo'nn fini explike. Me kan enn dimoun fini donn gro-sel enn mayat, apre kan li begne, sa gro-sel sa, ki gro-sel? Moustahab. Ki gro-sel? Moustahab gro-sel. Sa moustahab amal, ou kone, kan enn dimoun fer, gagn sawab, si li pa'nn fer, pa'nn gagn okenn gouna. Konpran, non konpran? Sa li. Trwaziem masla. Kan enn dimoun donn rousal enn mayat, apre li'nn get so parti prive, apre ki li pou fer? Dimoun la inn demann sa masla la. Si enn dimoun donn rousal enn mayat, apre li'nn get so parti prive, ki li pou fer, li reste dan sa plas la oubien sorti? Alor so repons ki sunnat fason ki ete sa, Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn donn nou leson, finn donn nou konsey, kan enn dimoun donn rousal enn mayat, pa bizin get so parti prive. Masla la ki kan lave so parti prive, pa gete, zis koumsa mem ki enn tiket latwal leve, apre met lame andan, apre bizin netway. Si par egar li'nn fini gete so parti prive, pa'nn gagn okenn gouna. Parski par egar li'nn gete. Si enn dimoun ouver latwal apre gete, aster dan sa sitiasion la gagn gouna. E kan par egar enn dimoun inn get so parti prive, premie, bizin evit pa get so parti prive, pa met delo koumsa mem, ki kouma enn tiket latwal leve, apre met andan lame, apre netway koumsa so parti prive. Pa gete. Si gagn enn erer, par erer li'nn fini gete, kapav reste. Pena okenn problem ki li pou sorti. Me li bizin gete kan li'nn gete so parti prive, apre pa bizin pou explik devan lezot dimoun. Parski sa se enn sunnat. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam so lord finn donn nou ki kan enn dimoun donn rousal enn mayat, apre kan li'nn get enn fault, enn defo, pa explik devan dimoun. Me si sa dimoun la inn get enn mirak, enn kouma ki so figir vinn nourani, oubien li riye, oubien li kontan, li get enn kiksoz ki so chest, kouma nourani, figir nourani, apre sa se bizin explik devan dimoun. E kan mo donn sa dimoun la so rousal, gete Islam, komie inn donn nou leson ki dimoun so defo kan nou gete, nou bizin kouver so defo. Kan nou get enn fault, enn difikilte ki dimoun la so ena enn defo, oubien se koupe, oubien enn lot kiksoz, oubien nwarte, oubien enn lot, pa explik devan dimoun. Me kan nou get ki so figir vinn nourani, enn lot kiksoz, bizin explik devan dimoun ki sa dimoun la, kan mo ti pe donn rousal, mo'nn get sa sitiasion. Savedir kan enn dimoun get enn mayat so parti prive, pena okenn gouna si par egar li'nn gete. Si li'nn get avek konesans, apre ouver gete, sa se enn gouna so ka. Ok. E katriem masla, enn bhai demande ki komie dimoun bizin donn rousal oubien koudme kan enn dimoun inn intiqal. Alor, minimum kat dimoun. Pena okenn limit dan masla dan hadis la. Me dan sa sitiasion la, kan nou gete, dan sa lepok la, minimum bizin kat dimoun. Enn dimoun, seki amenn delo. Hein? Enn dimoun. Deziem dimoun, seki pran plastik, li ramas tou bann salte, linz, tou sala. E trwaziem dimoun, seki donn rousal. E katriem dimoun, seki donn koudme sa dimoun la, seki donn rousal, donn delo, enn tou sala. Kat dimoun, minimum kat dimoun. Dimoun, bhai demande ki komie dimoun bizin reste donn koudme kan enn dimoun inn intiqal, mayat la so rousal, komie dimoun reste, minimum kat dimoun, sa se masla la. Ok? Apre, ou kone ki lamor realite sa. Zot tou kone ki enn zour nou pou kit dunia. Allah subhanahu wa ta'ala fini fixe tou dimoun so ler, fini fixe. E Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam finn donn nou konsey, finn donn nou lord, Hazrat Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma finn raporte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "كن في الدنيا كأنك غريب." Res dan dunya parey kouma enn etranze. Ou kone etranze? Parfwa nou get dan nou landrwa, enn Nepali, enn Bangladeshi, enn lot etranze. Nou gete, awe. Li osi, li'nn get nou. Awe, li'nn kite. Etranze. Si enn dimoun reste isi dan nou landrwa, Bhai Salim ki manier, assalamu alaikum, zwenn tel, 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 madam ki manier, zanfan ki manier, travay ki manier, koze. Me etranze gete, apre ale. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn lexanp, "كن في الدنيا كأنك غريب", res dan dunya parey kouma enn etranze. "أو عابر سبيل", oubien parey kouma enn vwayazer. Etranze, li reste enn tigit mama, apre li pran depi laboutik enn kiksoz, li res dan enn lasam, dan nou landrwa, zis nou pa kone. Me vwayazer, ou kone ki lor sime, komie dimoun toulezour ale vini? Komie vwayazer? Li'nn pase, li'nn gete tel, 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 tel kiksoz. Me li res ale, ale. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lexanp, res dan dunya parey kouma enn etranze oubien enn vwayazer. Kifer? Parski 100% garanti ki enn zour nou pou kit dunya. Kan nou pou kit dunya, avan enn ler vini ki nou al dan sakrat. Kone nou sakrat? Zot tou kone. Tou dimoun, zot pou al dan sakrat. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan sakrat pou gagn boukou problem, boukou difikilte. Me kan enn dimoun inn al dan sakrat, ki nou bizin fer? Enn dimoun inn al dan sakrat, nou ena letan. Enn dimoun la inn al dan sakrat. Dan sa sitiasion la, dan sa ler la, ki nou bizin fer? Dapre sounnat, dapre shariat. Alor, premie kiksoz. Kan enn dimoun inn al dan sakrat, nou bizin poz sa dimoun la ena de fason. Komie fason? De fason. Premie fason ki sa, ki nou bizin poz so latet ver lesid e so lipie ver lenor. Konpran, nou konpran? Kouma dir, nou bizin met sa dimoun la, nou bizin fer li dormi ver, so latet ver lesid e lipie ver lenor. Kouma nou met enn mayet dan kabar. Me dan sa sitiasion la, nou bizin met sa dimoun la ver de kote drwat enn tigit. Apre met so figir ver Kaaba Sharif. Enn fason. E deziem fason, ki sa dimoun la so lipie nou bizin met ver Kibla Sharif. Apre so latet nou bizin poz ver ki sa? Pourab. Non. Non, non, non. Lipie bizin met ver Kibla. Kouma dir isi. Apre latet nou bizin met ver lwes. Ver lwes. Me dan sa sitiasion la, so latet enn tigit bizin met lao. Kouma dir koumsa, ki so figir li res ver Kibla Sharif. Enn deziem fason sa. Premie ki sa, ki so latet bizin met ver lesid e lipie ver lenor. E deziem sitiasion, deziem fason, ki so lipie nou bizin met ver Kibla Sharif, apre so latet bizin met lwes, ver lwes. Apre so latet met enn tigit lao, kapav li get Kibla Sharif. Sa se de fason. Apre, seki res dan sa plas la, sa bann dimoun la bizin donn enn talqin. Talqin ki ete sa? Talqin, savedir, kouma nou kone ki kan enn dimoun inn al dan sakrat, nou lir Kalma Sharif. Me sa se fason, ki fason? Ki de, trwa dimoun, oubien enn dimoun, oubien kat, sink dimoun, bizin lir enn tigit for, La ilaha illallah, oubien deziem kalma, Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Otan for ki sa dimoun la, li kapav ekoute. Li kapav ekoute. E si sa dimoun la, seki lir kalma, talqin, sa bon dimoun, enn nek dimoun. Parfwa, dan sa sitiasion la, kan enn dimoun inn al dan sakrat, kan li get enn lennmi, enn move dimoun, li gagn ankor problem dan sa sitiasion la. Parski dan sakrat, sa dimoun la, li gagn boukou problem. Me apre, dan sa sitiasion la, dan sa problem la, kan li get enn lennmi, enn dimoun seki li pa kontan, li gagn ankor douler, ankor problem. Dan sa plas la, li bizin res enn bon dimoun seki lir La ilaha illallah oubien Ashhadu an la ilaha, otan for ki li kapav ekoute. E bann oulama ikram finn dir, kan sa dimoun la fini lir La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, apre tou dimoun bizin aret talqin. Res, savedir ki bizin aret talqin. Apre kit sa dimoun la. Si dan sa sitiasion la, seki inn al dan sakrat, dan sa sitiasion la, si sa dimoun la fini lir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bann oulama ikram inn dir pa koz avek sa dimoun la. Bizin kite. Kifer? Parski kan enn dimoun apre koze, bay, ki manier? Gagn douler, gagn problem, li'nn koz enn lot koze. Me sa se seki li'nn lir kalma. Fazilat ou kone, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki dernie parol, si enn dimoun so dernie parol, dernie koze, se La ilaha illallah, li pou rant dan Jannat. Kan nou fer talqin, sa dimoun la, seki inn al dan sakrat, kan li fini lir La ilaha illallah, apre bizin aret talqin, pa koz avek sa dimoun la. Kifer? Parski li'nn fini lir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, apre kan li pou kit dunia, li pou al dan Jannat, inshallah. Sa se enn fason bizin rapel. Dan sa sitiasion la, kan sa dimoun la fini lir La ilaha illallah, apre pa koz avek sa dimoun la. Kit dan sa sitiasion la. Apre, enn deziem kiksoz, kouma nou kone, dan sa plas la nou bizin lir Yasin Sharif. Soura nimero 36. Zot tou kone Yasin Sharif. Kifer? Parski Yasin Sharif, kan nou lir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord ki kan enn dimoun inn al dan sakrat, dan sa plas la, kan enn dimoun lir Yasin Sharif, akoz sa tilawat la, sa dimoun la gagn fasilite tilawat Yasin Sharif. Apre enn lot soura, soura nimero 13, soura Ra'd. Nou kone zis enn sel soura, soura Yasin, soura Yasin, soura Yasin. Enn deziem soura ena. Dan sa sitiasion la, nou bizin lir sa soura, soura Ra'd. Soura nimero konbien? Soura nimero 13. Soura nimero 13. Para nimero 13 osi. Soura nimero 13, para nimero 13. Sa se soura la, lir kan dan sakrat. Dimoun la pou gagn fasilite. Enn. Deziem, trwaziem kiksoz. Si lor enn dimoun ena ghusl farz, sa dimoun la, li pa vinn kot li. Seki ena dan sakrat. Kifer? Parski enn madam, si ena dan peryod, pena okenn problem. Li kapav vini. Me enn madam so menses fini fer, fini arete. Me li pa'nn fer ghusl. Dan sa sitiasion la, sa madam la, li pa kapav vini. Li pa bizin vinn kot sa dimoun la. Enn dimoun, enn madam ena problem, savedir menses li pe, li ena, kapav vini. Me enn madam so menses fini arete. Apre li pa'nn fer ghusl, parfwa gramatin, li fini arete, me ziska tanto, madam la, li pa'nn begne. Li pans koumsa ki avan dormi, nou begne, apre nou pou vinn prop. Me kan fini arete, bizin fer vit, vit begne. Kouma misie, kan vinn napak, bizin fer ghusl vit, vit. Si aswar li pa kapav, shariat inn donn nou enn solision. Ki solision? Nou bizin fer wazou. Apre nou dormi, apre gramatin leve, bizin fer ghusl. E madam la, si dan sa sitiasion la ki fini aret menses, li pa'nn begne, li pa'nn fer ghusl, sa kalite madam la, li pa bizin vinn kot sa dimoun la. Kifer? Parski kan sa madam la, li res avek sa dimoun la, alor benediksion so farishta, li pa pou vinn kot li. Konpran, nou konpran? Konpran? E deziem kiksoz, si ena dan lakaz enn lisien, oubien enn foto. Si ena lisien, foto, alor benediksion so farishta, li pa pou rant dan lakaz. Si benediksion so farishta, li pa pou rant dan lakaz, sa dimoun la, seki inn al dan sakrat, li pou gagn ankor difikilte. Parski rahmat so farishta, so figir, li zoli, zoli figir. Kan sa dimoun la, li pou get sa figir la, li pou gagn fasilite. Kouma dir, kan nou kontan enn dimoun, kan nou get so figir, nou figir, kouma enn tigit nou riye. Kouma leker kontan, latet kontan, figir kontan, labous kontan, antie lekor kontan. Kan get enn dimoun sa, nou limite, gete, dimoun koler, kouma. Sa se, sa fitrat sa. Donk, dan sa sitiasion la, kan enn dimoun inn al dan sakrat, si pa'nn get, si li pa pou get enn benediksion so farishta, so figir, li pou gagn problem. Bizin tir sa bann kiksoz la. Si enn madam, li res koumsa, oubien enn, pa zis madam, misie osi. Enn misie, lor li ghusl farz, me li pa'nn fer ghusl. Kan sa misie la, li pou vinn kot sa dimoun la, li pou gagn problem. Si dan sa lakaz la, si ena enn lisien, gagn problem. Si dan sa lakaz la, ena enn foto, ninport ki dimoun, pir sahab so foto, oubien enn lot kiksoz so foto, enn vivan, enn jandar so foto, rahmat so farishta pa pou rant dan sa lakaz la. Alor, nou bizin gete ki kan enn dimoun inn al dan sakrat, dan nou lakaz, nou bizin tir sa bann kiksoz la. Apre nou bizin lir soura Yasin, soura Ra'd, e nou bizin fer li talqin. Ki talqin? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kan sa dimoun la fini lir kalma, apre bizin aret talqin la. Pa donn, pa koz avek sa dimoun la, pa koze, res, اس کو چھوڑ دینا چاہیے اسی حال میں، تاکہ اسی سچویشن میں اس کا انتقال ہو جائے، اور انتقال ہو جائے اور وہ جنت کا حقدار بن جائے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پاگل 100% ہو گئے۔ کتنا بھی آدمی نے گناہ کیا ہے، مگر آخری کوزے، دینیے کوزے اگر اس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، محمد رسول اللہ کہہ دیا، تو وہ جنت میں 100% گانتے ہوگا۔ 100% وہ جنت کے اندر جائے گا۔ اسی لیے اہل سنت والجماعت، جب کوئی انسان سکرات میں جاتا ہے تو اس کے پاس بیٹھ کر لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں۔ کیوں؟ لا الہ الا اللہ کلمے کے ورد سے اس کو تھوڑا ریلیکس بھی ملتا ہے، اور جب وہ شاک فوا ایکوتے کرتا ہے، شاک فوا تاندے کرتا ہے، تو کبھی کبھی وہ اپنی زبان بھی، جیسے اس نے تو لے زیدی ذکر کیا ہوگا یا ختم میں ذکر کیا ہوگا، تو وہ آبیچے ہوگا نا۔ وہ آبیچے ہوگا، جب سب لوگ پڑھ رہے ہوں گے تو اس کی بھی لانگ بوزے ہو جائے گی، وہ بھی کہے گا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بس اس کا بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور بہت سارے مسائل ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، لوتسیمن سکرات کے وقت کے اس کو ایکسپلیکے کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ Ena kestion? درود شریف۔